الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нилъеца цӀалулеб буго Китабу игӀтикъади агьли сунна лил хӀафиз Аби Бакр АхӀмад ибн Ибрагьима ИсмагӀили, 371-абилеб соналъ жив хварав. Нилъ щвана, ва якъулуна, гьединго абула, ай, агьлу-суннаялъул гӀакъидаялдасан буго игӀтикъад гьаби, инналлагьа юхрижу минан нари къавман мин агьли тавхӀиди бишафагӀати шафигӀина ва бирахӀматигьи. Ай, нилъер игӀтикъад букӀина, хӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьас жужахӀалдасан къватӀире раккине гьарула цо къавм, ай, тавхӀидалъул къавм, шафагӀат гьабулел гӀадамазул шафагӀаталдалъунги, ТӀадегӀанав Аллагьасул рахӀматалдалъунги. Ай, шафагӀат гьабиги гьеб кинабниги Аллагьасул рахӀматалде жанибе уна. Ай, гьаб игӀтикъадалда жаниб баян гьабула буго агьлу-суннаялъул игӀтикъад, ай, хаварижадасан батӀа гьабураб, мугӀтазилитадасан батӀа гьабураб. Ай, хаварижаца абула, жужахӀалде арав чи жужахӀалдасан къватӀиве вачӀунарила абун, амма агьлу-суннаялъ абула, жужахӀалде ккарав чиги къватӀиве вачӀуна, гьев инсан муъминчи вугогӀан заманалъ. Цингиги нилъедаги лъала шафагӀат абула аварагзабацаги, гьединго шафагӀат гьабула сиддикъинацаги, гьединго шафагӀат гьабула шагьидзабацаги, гьединго шафагӀат гьабула муъминзабацаги муъминзабазе. Гьеб кинабниги аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, хӀадисалда баянги гьабула буго, дагьабги халат, цоги-цоги гӀакъидаялъул тӀахьада хъванги руго, мисалалъе босун, имам Ажуриясул ШаригӀайила абураб тӀехьалда. Ай, ва бирахӀматигьи, Аллагьасул рахӀматалдалъунгийила абула буго. Ай, гьаб буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, хӀадисалда баян гьабула бугеб жо. Ай, ТӀадегӀанав Аллагьас муъминзабазе изну кьураб мехалъ, алжаналда ругел, жужахӀалда жададаго лъалел муъминзаби жужахӀалдасан къватӀире рахъеян абун, гьез гьел рахъун хадусалан, гьеб мехалъ ТӀадегӀанав Аллагьас жужахӀалда вугевщинав мискъала зарра гӀадинаб жиндир рекӀелъ иман бугелщиналги къватӀире рахъула жужахӀалдасан. Ай, гьебги буго ТӀадегӀанав Аллагьасул рахӀмат гӀакъидаялда хварав чиясе. Амма гьениб шартӀ бугоха гӀакъидаялда хвей. Гьелъ абула буго ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда: «Инналлагьа ла ягъфиру ан юшрака бигьи». Ай, ТӀадегӀанав Аллагьас чуроларо ширк. «Ва ягъфиру ма дуна залика лиман яша», амма хутӀарал мунагьал бокьарал ТӀадегӀанав Аллагьас чурола жиндиего бокьарав чиясе. Гьединго нилъеда лъазе ккола, нилъер аварагасе, гӀалайгьиссалату вассаламасе, руго хасал шафагӀатал цогиял гӀадамазе гьечӀел, цогиял аварагзабазеги гьечӀел. Гьелдасан буго, мисалалъе босун, шафагӀатул гӀузма, мисалалъе босун, цогиги Абу ТӀалибие шафагӀат гьаби, щия Абу ТӀалибие шафагӀат гьаби хасса бугеб аварагасе, гӀалайгьиссалату вассаламасе, щия гурунани шафагӀат кафурчиясе гьаболаро, кафурчиясе шафагӀат гьабизе ТӀадегӀанав Аллагьас ихтиярги кьоларо, щия гурунани шафагӀат гьабизе ихтияр кьоледасан рукӀине кканани шартӀ буго дов инсан бусурманав вукӀин. Гьел цингиги Абу ТӀалибие шафагӀат гьабула аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, гьеб хӀадисалда баянги гьабула буго. Гьел цингиги абула нилъеца, къиямасеб къоялъ шафагӀат гьабизе бугев кафурчи цо вуго, гьевги вуго Абу ТӀалиб, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, имгӀал. Хадуб абула буго имам Абу Бакр ИсмагӀилияс: «Ва инна шафагӀата хӀакъун», хӀакълъунго шафагӀатги хӀакъаб буго, шафагӀатги инкар гьаболаро, шафагӀат инкар гьаболел гӀадамал руго къосарал гӀадамал, гьел цере рукӀарал салафаца шафагӀат инкар гьаболаго хварав чиясда хадуб жанаизалъул как баларогӀан. Мисалалъе босун, Бишрул Мариси, Бишрул Мариси вукӀана, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, шафагӀат гьабизе гьечӀела абулев, жужахӀалъул хабалъ гӀазаб букӀине гьечӀела абулев чи. Гьев Бишрил Мариси хвараб мехалъ гьесдасан жанаизалъул как базе унаро агьлул хӀадисалъул, ай салафазул кӀуди-кӀудиял гӀалимзаби. Амма салафазул гӀалимзабада гъорлъан цо гӀалимчи уна досда хадуб как базе, жанаизалъул как базе. Гьебмехалъ досда жанаизал какги бан, нахъвуссун вачӀараб мехалъ, дов гӀалимчиясде ццин бахъун рукӀуна гьал цогиял гӀалимзаби, цингиги дозги абула, мун щибизе нижеде аскӀове вачӀинав вугев, гьев бидгӀачиясда хадуб какги бан абун. Гьебмехалъ дов гӀалимчияс абула, нужеца гьикъиларищ дида тӀоцебе, дица как балаго щибизе бараб, дица как балаго щиб жо абураб абун. Гьебмехалъ доз гьикъула, щиб жоха дуца абураб? Цинги дов гӀалимчияс абула, ай хӀадисалъул гӀелмуялъул гӀалимчияс абуна, дица досда хадуб жанаизалъул как балеб мехалъ, ай досда тӀад жанаизал как балеб мехалъ дица абуна, я БетӀергьан Аллагь, гьав Бишр вукӀана, хабалъ гӀазаб букӀине гьечӀела абула вугев чи, хабалъ гьасие гӀазаб кьейила абула. Гьав Бишр вукӀана, шафагӀат инкар гьабула бугев чи, гьасие шафагӀатги гьабугейила абула, гьасие шафагӀат гьабизе изну кьоледе гъорлъе гьав ккезавугейилаги абула. Гьединаб дугӀа гьабунила дицайила абула дос, гьебмехалъ гӀалимзаби досда тӀад разилъула. Хадуб абула буго: «Ва иннал хӀавда хӀакъун», гьединго аварагасул гӀалайгьиссалату вассаламасул хӀавдги хӀакъаб буго. Амма аварагасул гӀалайгьиссалату вассаламасул хӀавдалде лъим Кавсаралдасан бачӀинаб бугела хӀадисал руго, гьединги абула буго цогиял гӀалимзабаца. Кавсарги буго алжаналда бугеб гӀор аварагас гӀалайгьиссалату вассаламасе кьураб, сурату Кавсаралда рехсолаги бугеб. Гьаб хӀавд сираталъул кьо бахинелдейищ букӀунеб, бахун хадубищ букӀунеб абураб масъала, гьебги буго гӀалимзабазул хилаф ккараб масъала. Къокъаб къагӀидаялда нилъеца иман лъезе кколеб жо буго къиямасеб къоялъ хӀавд букӀиналде. Амма хӀавд сират бахинелде цебеищ букӀунеб, бахун хадубищ букӀунеб, гьеб масъалаялда хилаф ккананиги къварилъи гьечӀо. Хадуб имам Абу Бакр ИсмагӀилияс абула буго: «Вал мизану хӀакъун», мизанги цӀадирабиги къиямасеб къоялъ инсанасул гӀамал борцунеб, ялъунани инсан живго борцунев, ай гӀалимзабада гьоркьоб хилаф ккараб куцалда, ай щиб жо борцунеб, инсанасул гӀамалищ борцунеб, инсан живгойищ ворцунев, ялъунани гьесул тӀанчалищ рорцунел гьеб цӀадирабацайила абун хилаф буго гӀалимзабазул, амма нилъер игӀтикъад букӀине ккола, цӀадирабаца нилъер гьеб лъабалъуго цояб жо борцине букӀин, цӀадираби къиямасеб къоялъ рукӀине рукӀиналдеги нилъеца иман лъезе ккола. Гьел цӀадирабазул сифатги аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, хӀадисалда баян гьабураб куцалда нилъецаги абила, ай кӀиго тарелка бугеб, ай нилъер гьенир церего рукӀарал цӀадираби рукӀунаан, цояб рахъалда гирабилъун, цояб рахъалда камитал, печенье лъолеб, ай кӀиго тӀарсугеб, ай кӀиго саргъас бугеб, гьединабго букӀуна къиямасеб къоялъги ай кӀиго бугеб. Гьел цингиги гьединал цӀадираби къиямасеб къоялъ букӀина абураб жоялде нилъеца иманги лъела, амма гьел цӀадираби маххулищ ругел, гӀарцулищ ругел, гьеб масъалаялде жанире нилъги лъугьинаро, щия гурунани гьеб аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, баян гьабун гьечӀелъул. Гьел цингиги Ибну Жавзиде хъвараб мехалъ, бусурбабазул цо бетӀерас, гьеб къиямасеб къоялъ рукӀунел цӀадираби гӀарцулищ рукӀунел, меседилищ рукӀунел абун, Ибну Жавзица досие жаваб кьола, дове щведал лъалила дуда гьеб кинаб букӀунебали. Вал хӀисабу хӀакъун, хӀисаб-суал букӀинги хӀакъаб буго, ай къиямасеб къоялъ муъминзабазе хӀисаб-суал букӀине буго. Амма кафурзабазе хӀисаб-суал букӀине бугищ? Кафурзабазе хӀисаб-суал букӀине гьечӀо, амма гьезул гӀамал гьезда бихьизабизе буго. ولا يقطعون على أحد من أهل الملة أنه من أهل الجنة أو أنه من أهل النار. Ай, цониги бусурманав чиясе нилъеца хӀукму гьабиларо, гьав алжаналъул агьлуялдасан вуго, ялъунани гьав жужахӀалъул агьлуялдасан вуго абун. لأن علم ذلك مغيب عنهم, щия гурунани, гьеб жоялъул гӀелму гьев инсанасухъ гьечӀо. Гьев инсанасда лъаларо, гьев алжаналдайищ вукӀинев, гьев жужахӀалдайищ вукӀинев абун. لا يدرون على ماذا يموت, гьезда лъазеги лъаларо сунда гьев хвелевали. Ай, гьаб дуниялалда гьев инсан муъминчи вугонани, ай, бусурманав чи вугонани, нилъеда вихьулеб къагӀидаялда, нилъеда лъаларо гьев инсан холеб мехалъ, куфруяб рагӀиги абунищ гьев хварав, куфруялдайищ гьев хварав, гьеб кинабниги жо нилъеда лъаларо. Гьелъ нилъеца цониги инсанасде абиларо, гьав алжаналъул агьлу вуго, гьав жужахӀалъул агьлу вуго абун, гьев кӀудияв гӀалимчи вугонаниги, кӀудияв вали вугонаниги, нилъеда лъаларо кинав алжаналда вугев, кинав жужахӀалда вугев абун. أعلى الإسلام أم على الكفر, нилъеда лъазеги лъаларо исламалдайищ гьел хварал, куфруялдайищ гьел хварал абун. ولكن يقولون, амма нилъеца абила: إن من مات على الإسلام مجتنبا للكبائر والأهواء والآثام فهو من أهل الجنة. Щив чи вугонаниги, бусурманго жив хварав, кӀудиял мунагьалги жалго тун, бидгӀабадасанги довегӀан къан, гьев инсан алжаналъул агьлуялъул чи вугила абила нилъеца, لقوله تعالى, ТӀадегӀанав Аллагьасул рагӀиялъ: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات, ТӀадегӀанав Аллагьасда иман лъурал гӀадамал, лъикӀаб гӀамалги гьабурал гӀадамал, ولم يذكر عنهم ذنبا, гьаб бакӀалда жаниб, гьаб Къуръаналъул аяталда жаниб, гьез мунагь гьабунила абун рехсезеги рехсечӀелъул, гьединаб къагӀидалда иманги, Аллагьасде иманги лъун, лъикӀаб гӀамал гьабурал гӀадамазул жаза щибха бугеб? ТӀадегӀан Аллагьас абула буго: «أولئك هم خير البرية», гьел ругела бищунго лъикӀал гӀадамал, جزاؤهم, гьезул жазаги буго, عند ربهم, гьезул БетӀергьанасда цебе, جنات عدن, ГӀадну абураб алжан, ай алжан бугела гьезул жаза, гьез гьабураб лъикӀаб гӀамалалъухъ. Гьелцингиги бокьарав бусурманав чи хванани, нилъеда лъаларо гьев бусурманав чи холеб мехалъ кинаб къагӀидалда гьев хваравали. Гьелцинги бусурманав чи хвараб мехалъ, нилъер ТӀадегӀанав Аллагьасдасан хьул букӀина, алжаналде ина гьев абун, бусурманго хвана гьев абун, гьесул мунагьал чурила Аллагьас абун, гьединал хьулал рукӀина нилъер, амма гьев чи алжаналда вугела абун чӀван къотӀун жаваб кьезе бегьуларо, щив чи гьев вугонаниги. Ай аварагзабиги хутӀун, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, нугӀлъи гьабурал гӀадамалги хутӀун. ومن شهد له النبي صلى الله عليه وسلم بعينه بأنه من أهل الجنة. Ай аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, нугӀлъи гьабурав чи алжаналъул агьлуялдасан вугела абун, وصح له ذلك عنه, гьеб хӀадисги сахӀихӀаб бугонани, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, нугӀлъи гьаболеб пуланав чи алжаналъул агьлуялъул чи вугела абун, فإنهم يشهدون له بذلك, нилъецаги нугӀлъи гьабила гьелде. اتباعا لرسول الله صلى الله عليه وسلم وتصديقا لقوله, аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда, хадурги рилълъун, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, рагӀиги ритӀухъ гьабун. Гьаниб бачӀуна, аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда, кин доб лъараб. ТӀадегӀанав Аллагьас абула буго: «عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحد». ТӀадегӀанав Аллагь вуго балъголъи лъалев чи. Ай ТӀадегӀанав Аллагьасда лъала балъголъи, жиндирго балъголъи ТӀадегӀанав Аллагьас лъиениги кьоларо, إلا من ارتضى من رسول, ТӀадегӀанав Аллагьасе бокьараб, ай лъазабизе бокьараб жо жиндирго бокьарав аварагасда лъазе гьабула. Амма нилъеда гьаниб лъазе кколеб жо буго, аварагзабада ТӀадегӀанав Аллагьас малъула цо-цо букӀине бугеб жо. Гьелъул магӀна гьечӀо аварагзабада балъголъи лъалела абун, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула бугелъул жинда балъголъи лъаларела абун. Амма цо-цо букӀине бугеб жо ТӀадегӀанав Аллагьас малъула аварагзабада, цинги аварагзабаца нилъеда бицуна, ТӀадегӀанав Аллагьас абула бугелъул: «وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى». Ай жиндирго гьаваялдасан кӀалъалев чи гурела гьев, гьев вуго вахӀюги рещтӀун, ТӀадегӀанав Аллагьас гьесда малъун, ТӀадегӀанав Аллагьас малъараб жо нилъеда бицуна бугев. Гьелцингиги аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, бицараб жоялда нилъелда хадурги рилълъина. Гьаб аварагасе, гӀалайгьиссалату вассаламасе, кьураб хасал сифатал цоги вализабада или гӀалимзабада борцинеги бегьуларо. Гьеб борцин, гьелде абула, фасида борцин бугела гьеб, шаргӀалде данде кколеб борцинги гуро гьеб. Ай аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, алжан баркарав 10 алжаналда вугела абила нилъеца. Гьединго ГӀукаша алжаналда вугела абила, щия гуронани аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, нугӀлъи гьабуралъул, Билал асхӀаб алжаналда вугела абила, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, руччаби алжаналда ругела абила, хас гьабун Хадижаги, гьединго хас гьаюн ГӀаишаги, радияллагьу гӀангьума ва радияллагьу гӀангьум, гьел киналниги алжаналда ругела, гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, бицанщинал алжаналда ругела абила нилъеца. Амма асхӀабзаби киналго гӀамги гьарун абила нилъеца, киналниги асхӀабзабиги алжаналда ругела, щия гуронани Аллагьас абуралъул, радияллагьу гӀангьум ва раду гӀангьу, ай ТӀадегӀанав Аллагь гьездаса разилъанила абун. ТӀадегӀанав Аллагь разилъарал гӀадамал гьел алжаналдаги рукӀуна. Амма щивав асхӀабасде абиларо нилъеца, щия гуронани щивав асхӀабасде абичӀелъул аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, ай киналниги асхӀабзабазде, ай щивав асхӀабасде абичӀо аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абурал хасал руго, гьел хасаде щивасдеги абила, гӀаммал хутӀанщиналде киналниги алжаналъур ругелаги абила. Ва якъулуна, гьединго абила, ай агьлу-суннат игӀтикъадалдасан буго, инна гӀазабал къабри хӀакъун, хабалъ гӀазаб букӀин хӀакъаб буго, югӀаззибуллагьу ман истахӀакъагьу ин шаа ва ин шаа гӀафа гӀангьу, гӀазаб кьезе мустахӀикъав чиясе Аллагьас гӀазаб кьола гьеб хабалъ, ТӀадегӀанав Аллагьасе бокьани, ТӀадегӀанав Аллагьас гьеб хабалъ кьолеб гӀазабалдасан тӀаса лъугьун гьевги тола. Ай гьаб бакӀалда нилъеда лъазе кколеб жо буго, инсанасе хабалъ гӀазаб кьей, хабалъ вукъичӀонани дов инсан агалъун. КъватӀув хутӀана дов, хӀайванаца кванана, вухӀана, или цони жо гьабуна. Дов инсанасе букӀонищ гӀазаб? Дов инсанасеги букӀуна гьеб хабалъго букӀунеб гӀазаб. Ибну ХӀажар ГӀаскъаланияс абула буго, хабалъ гӀазабила абуна, щия гуронани гӀемерисел хварал гӀадамал рукъолелъул хабалъ. Гьелъ абуна хабалъ гӀазабила, амма кив дов вугонаниги, хӀайванаца дов квананинаниги, дов инсанасе хоб буго доб хӀайваналъул чехь, ай досие букӀуна гӀазаб хабалъ букӀунеб. Амма доба бачӀуна цогигияб жо, инсан вуго, мисалалъе босун, хвана жакъа инсан, кӀиго чи хвана, мисалалъе босун, цадахъ. Цояв вукъана нилъеца сразу, цояв вукъизе жо ккечӀо, чуризе чурун нахъе лъун тун вуго, нахъе лъун вуго. Гьав вукъараясе гӀазаб кьола или досие доба аваданлъи букӀуна, аваданлъи букӀунезда гъорлъан дов вугонани, алжаналда букӀунеб, алжаналъул ах букӀуна досие доба хабада жаниб. Дов долъул агьлу вугонани вукъараб мехалъ. Амма гьав вукъичӀого рукъу тарасе букӀонищ доб? Гьениб шейх Ибн ГӀусайминица абула буго, дов вукъичӀого тарасе букӀонаро, метер вукъараб мехалъ досиеги букӀуна доб вукъараб мехалъ. Ликъавлигьи тагӀала, ТӀадегӀанав Аллагьасул рагӀи буго, ай ТӀадегӀанав Аллагьасул Къуръаналда бугеб аят: «Аннару югӀрадуна гӀалайгьа гъудуван ва гӀашия, ва явма такъуму ссагӀату адхилу ала фиргӀавна ашаддал гӀазаб». «Аннару югӀрадуна гӀалайгьа гъудуван ва гӀашия». Ай, цӀа бугела радалги къасиги гьезде тӀаде бачӀунеб, «ва явма такъуму ссагӀату», къиямасеб къо бачӀараб мехалъ, «адхилу ала фиргӀавна ашаддал гӀазаб», ФиргӀавнида хадур лъугьарал гьел кафурзабазе букӀине буго дагьабги кутакаб гӀазаб. Гьаб аяталда тӀоритӀел гьабула буго, гьеб ФиргӀавнидеги, ФиргӀавнида хадур лъугьарал гьел кафурзабазеги букӀине бугела гӀазаб. Кида? Гьале гьанже хабада ругел дозие гӀазаб букӀине бугела, къиямасеб къо бачӀараб мехалъ дагьабги кутакаб гӀазабалде долги лъугьине ругела. فأثبت لهم ما بقيت الدنيا عذابا بالغدو والعشي دون ما بينهما. ХӀалъунго, гьезие гӀазаб чӀезе гьабуна радалги къасиги, гьелда гьоркьоб гуреб. Ай радалги къасиги гьезие гӀазаб букӀине бугела абун, гьаб Къуръаналъул аяталда чӀезе гьабуна, къиямасеб къо бачӀинегӀан, حتى إذا قامت القيامة عذبوا أشد العذاب, къиямасеб къо бачӀараб мехалъ, дагьабги кутакаб гӀазаб гьезиеги букӀине буго, بلا تخفيف, бигьалъиги букӀине гьечӀо гьезие кьолеб гӀазабалда. بلا تخفيف عنهم كما كان في الدنيا, дуниялалда букӀунеб гӀадин. Ай дуниялалда цо инсанасе гӀазаб кьолеб мехалъ, досие доб бигьалъула. Ай досие доб бигьа букӀуна. Цо гӀазабалда даимго вугонани, даимго гӀадин доб жо бугонани, досие доб бигьалъула. Амма гьединаб бигьалъи къиямасеб къоялъ букӀине гьечӀо. Къиямасеб къоялъ букӀине буго гӀазаб, бигьалъи букӀунареб цӀикӀкӀен гуронани. وقال, ТӀадегӀан Аллагьас абуна: «ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا». Щив чи вугонаниги, дун рехсеялдасан довехун вуссарав, ай Къуръан-хӀадисалдасан довехун вуссарав, гьесие букӀине бугела магӀишат, яъни قبل فناء الدنيا, дуниял фаналъилелде цебе, ай гьаб дуниялалда гӀумру гьабула бугегӀан заманалъ. لقوله تعالى, ТӀадегӀан Аллагьасул рагӀи буго, بعد ذلك, гьелда хадуб, гьале гьаб нилъеца цӀалараб аяталда хадуб, «ونحشره يوم القيامة أعمى», къиямасеб къоялъ гьев беццавлъун эхедеги вахъине гьавилела. بين أن المعيشة ضنكا قبل يوم القيامة. Гьаб аяталда баян гьабуна, ТӀадегӀанав Аллагьас хӀакълъунго магӀишат букӀине бугела гьесие къиямасеб къо бачӀинелде цеве. وفي معاينتنا اليهود والنصارى والمشركين في العيش الرغد والرفاهة في معيشة ما يعلم به أنه لم يرد به ضيق الرزق في الحياة الدنيا. Ай, гьал ягьудиялги, христианалги, мушрикиналги гьаб дуниялалда аваданлъиялда, эркенлъиялда гӀемераб боцӀи-малгун руго, щия гуронани ТӀадегӀанав Аллагьасе бокьичӀелъул дозие магӀишат дагьаб гьабизе. Ай, ТӀадегӀанав Аллагьасе бокьана дозие доб магӀишат кьезе. Гьаб дуниялалда магӀишат Аллагьас бокьарав инсанасе кьола. Щия гуронани гьаб дуниялалъул къимат гьечӀелъул ТӀадегӀанав Аллагьасда цебе. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, хӀадисалда абула буго, гьаб дуниял ТӀадегӀанав Аллагьасда цебе букӀарабгӀани, кӀараялъул кваркьиялъул гӀадинабцин жиндир къимат бугеблъун, гьаб дуниялалда кафур чияс лъим гьекъезе букӀинчӀела абула буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас. Гьелцингиги ТӀадегӀанав Аллагьас магӀишат кьуна гьел кафурзабазе. لوجودنا المشركين في سعة من أرزاق، وإنما أراد به بعد الموت قبل الحشر. Ай, гьезие кьунела ТӀадегӀанав Аллагьас гьеб магӀишат, гьеб магӀишатги гьезие кьуна, гьеб магӀишатги гьезул дуниялалда буго, амма къиямасеб къоялъ гьел беццаллъун рачӀине руго, ай гьезул щибниги жо букӀине гьечӀо, гьезие гьениб къиямасеб къоялъ гӀазабги кьезе буго, къиямасеб къо чӀелелде хабалъ гьезие гӀазабги кьезе буго. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, хӀадисалги руго, гӀемерал хабалъ гӀазаб букӀине бугела прямой къагӀидаялда абулел, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, хӀадисал таватураб куцалда бачӀинеги бачӀана. Таватураб куцила абураб рагӀиялъул магӀна буго, гӀемераца бицун гьереси бугела абизе рес гьечӀеб къагӀидаялда. Гьелцинги хабалъ гӀазаб букӀиналде, ай гьединго хабалъ инсанасе нагӀим букӀиналде нилъеца иманги лъела, гьебги буго агьлу-суннаялъул игӀтикъадаздасан. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.